Dia dhaoibh a chairde, tá mé ag foghlaim amhrán nua, bhuel, amhrán nua domsa, inniu, darb ainm Pota Mór Fataí agus I've known the song for so many years but I've never actually learned it or sung it before. So, I'm teaching it to myself today on the porch on this gorgeous night in autumn. Tá sé go hálainn ar fad, Deireadh Fómhair. Agus seo linn. Tá mo liricí anseo. Ok. 3. Tá pota mór fataí tí Phádhraic an Rí, Tá pota mór fataí tí Phádhraic an Rí. Tá pota mór fataí tí Phádhraic an Rí, Sin pota leathchloiche a chuireann siad síos sa bhó, mo leanna sa bhó, mo lí sa bhó. Well I do sa bhó nó sa bhó? Is Meiriceánach mé, obviously, mar sin uaireanta bíonn sé deacair canúint a roghnú, an dtuigeann sibh? So let's try sa bhó. Sa bhó mo leanna, sa bhó mo lí, Sa bhó mo leanna 's cé déarfadh nach í. Yeah, tá sé níos éasca agus níl a fhios agam cén fáth. B'fhéidir because the V sound um, is easier to get the sound out rather than the W kind of you aspirate a bit more, don't you? Whoa, you kind of, you're letting go of more air. So I suppose the, yeah, is dócha V, tá sé níos éasca. Um, let's try it all together with that and I'm gonna tr really try to get that ornament falling sense, the Phádhraic an, Phádhraic an Rí. It should feel like, if you want to practice at home, sa bhaile, um, it should feel like your foot is missing a step, you know? Phádhraic an Rí. See if I can even do it. Um, okay, haon, dó, trí. Tá pota mór fataí tí Phádhraic an Rí, Tá pota mór fataí tí Phádhraic an Rí. Tá pota mór fataí tí Phádhraic an Rí, Sin pota leathchloiche a chuireann siad síos sa bhó mo leanna, sa bhó mo lí, Sa bhó mo leanna 's cé déarfadh nach í. Agus sin é for now. Um, anyway, some of you have been asking for my process of how I learn new songs and um, that's a little bit, that's just one chorus, that's Pota Mór Fataí for now. So go raibh maith agaibh for watching agus slán go fóill. Ah, gaoithe.